Yn Trafnidiaeth Cymru, rydyn ni'n gwybod beth mae gwasanaeth rheilffordd dibynadwy yn ei olygu i chi. Dyna pam ein bod yn buddsoddi 40 miliwn o bunnoedd i wella un fflyd bresennol o drenau a chyflwyno gwasanaethau ychwanegol, fel y gallen roi'r gwasanaeth rheilffordd yr ydych yn ei heiddi i chi, cyn gyntaf a phosibl. Pan wnaethom gymryd drosodd ym mis Hydref 2018, fe wnaethom etifeddu trenau sydd wedi bod yn gweithio'n galed am flynyddoedd lawer. Bu'n rhaid i'r trenau hyn sy'n heneiddio weithio'n wirioneddol galed dros fisoedd yr Hydref a'r Gaeaf oherwydd y stormydd a'r tywydd gwael. Ac maen nhw'n dal i weithio'n galed wrth i fwy a mwy o gwsmeriaid ddefnyddio ein gwasanaethau. Ond mae ôl traul ar ein trenau, ac mae angen tipyn o ofal arnyn nhw. Dyna pam y buom yn brysur yn ei hatgyweirio wedi iddyn nhw dorri lawr, ac yn gwneud gwaith cynnal a chadw ychwanegol i wellau dibynadwyedd. Rydyn ni hefyd wedi bod yn gwneud rhai pethau y tu ôl i'r llenni na fyddwch wedi sylwi arnyn nhw efallai, fel gosod teclynnau diogelu o lwynion rhag llithro ar rai o'n trenau, i'w gwneud yn fwy gwydn mewn tywydd gaeafol pan fydd dail a sbwriel arall yn ymddangos ar ein rheilffyrdd. Rydyn ni'n gwneud hyn fel bod ein trenau'n treulio llai o amser yn ein depo a mwy o amser yn eich cludo i'r mannau yr ydych eisiau mynd gyda'r lleiaf posibl o ymyrraeth. Ac er bod hwn yn gyfnod prysur i ni, dydyn ni ddim yn gorffwys ar ein rhwyfau. Rydyn ni'n gwella hygyrchedd ein trenau ac yn ei diweddaru y tu mewn a'r tu allan. Y tu mewn, rydyn ni'n gwella profiad ein cwsmeriaid ar drenau, ac rydyn ni'n ei gwedd newid ar y tu allan, fel y byddwch hefyd yn gweld mwy o drenau yn arddangos ein lliwiau coch ac arian unigryw. Rydyn ni hefyd wedi bod yn cynyddu ein capacity ac yn cyflwyno gwasanaethau ychwanegol. Ym mis Hydref 2018, roedden ni'n bwriadu ein trenau Pacers ymddeol erbyn diwedd 2019, ond rydyn ni'n oedi'r ymddeoliad hwnnw. Maen nhw'n mynd i'n helpu ni am gyfnod byr eto, wrth i ni roi mwy o drenau ar waith. Wrth i ni wneud hyn, rydyn ni hefyd yn paratoi ar gyfer pethau newydd. Rydyn ni'n brysur y tu ôl i'r llenni yn adeiladu ein trenau newydd, sy'n golygu y byddwn wedi cynyddu capacity gan 65% erbyn 2023, ac y bydd 95% o deithiau ein cwsmeriaid yn digwydd ar drenau newydd sbon. Trafnidiaeth Cymru, ni'n gwybod beth mae'n ei olygu i chi.